family te Konyak maiki khan he, dukhia khan he bishi ami khan laga family te chukra lote sati kura bishi ase. Ami Konyak laga kisa bishi jane. Ami laga baba laga boini laga bacha chukra ekta ase, Jalukie town te thake. Tai lote bi Konyak maiki ase. Sati hoine bacha jonom kuri ase. Chang khan, ami ke apologize kuribi. Age te video banai kene apni khan ke samjha tu. Bishi gussa hoise koile, khong uthise, khong uthise koile. Bum maro, bum maro, saat ringki bum maro, bum maro, bum maro, bum maro, saat ringki bum maro, etu nisna ase. Hoilebi Konyak aro Chang khan, ami ke apologize kuribi. Age te video banai kene apni khan ke samjha tu. Bishi gussa hoise koile, khong uthise, khong uthise koile. Aji pra Konyak aro Chang khan kun ke bi aro nasamjhabo. Tate bishi Konyak khan ami ke gussa hoise. Kiman jon Konyak tribe khan YouTuber ase, sob ami la video banai kene viral kuri ase. Thank you so much. Enika video banai dia nimite, popular hobole nimite. Itu gana nisna, he popular, he muscular, Papu can dance sala, koa nisna. He popular, he muscular, Jonah can dance sala. Itu hobole bhal ase. Kiman bar apni khan video banai ase, Jonah la naam tu viral hobo. Itu bi popular, popular hobo. So hello guys, welcome back to my another vlog. This is Lamiba, and if you guys new to my channel, don't forget to subscribe it, share it, and also click the bell icon. Ajikali Nagaland te ekta issue bishi trend te jai ase de. Moi etu la video tu moi inka la moi last time para koise, inka interested nai, hole bi upai nai na. Situation para amakhan ke force kura. Just to give my personal opinion on this, I'm trying to make this vlog for you guys as an awareness video in the communities. Yo, apni khan bi jane etu God Messenger koi kena, tai la channel ase. To he consider himself as a messenger of the God. To tai la channel te para dikhi kena God Messenger koi kena likhi kena ase to. To tai la statement tu moi previous videos khan nohole tai para video bana la khan moi sob saise de. Please, tai la mental status tu biya ase koina apni aru moi para jane to. To ki kuribo support kura ase? Tai kotha koa time te sai na, individual ke target, some videos tu individual ke target kura, nohole religious, nohole tribes, enka ke target kura la ase to. To apni aru moi la responsibility ase etu tai ke action lobole. And the action tu ki ase koile, tai la channel tu report kuri na. Nohole ama khan tu tai ke support kura ase. To honestly koi ase de, moi tai la channel te visit kurina saise, more than 20,000 subscriber ase. To 20,000 subscriber tu chutu mutu nohoi to, ama khan tu etia 2800 jai ase, 3000 bi punchibo na napunchibo na tu bi najane de. Hole bi tai la video saile, nohole tai la video te like kurile, tai la channel grow kurile, tai bi alop tu interest thakibo to. Hole ama khan tu ki kobo, ini ghor te bohi kena ama khan tu just for entertainment tu sai. Hole like, ama khan tu entertainment nimite sai thake. Nohole tai bi entertainment nimite bi koi thakibo bi pare, nohole serious bi koi thakibo bi pare. Hole like, tai la kotha para manu khan ke hurt kure, manu khan ke, manu la tribe, no, manu la religious khan ke hurt kure koile, tai messenger of God koile, what is the use na? To tai bi etu video sai thakise koile, at least apni video banai time te tu bhal para study kuri kena banai na, nohole thama than, moi content nai koi kena thama than na banai na, at least manu khan ke tu respect dibi na. Aji apni inka phasi kena ase, next time bi apni bhal para study kura nai koile na, etu para bi biya log pabo. To apni aru moi para bi jane, apni khan bi etu la digital world te tu bishi dangerous ase de. Kile dangerous ase koile moi sab nakoile apni khan bi jane tu na. Ama khan ekta kotha, ama khan ekta words koile bi na, pani aro hawa nishina, within a second, within a minute, or within an hours, or within a day, hawa para boom hoi jabo, bomb nishina na, ekbar para spread hobo de. Etu la issue tu hoi, ini some tribe or some community, they already hurt na. To ini Christian la niyam ase, forgive and forget. Aro tai khan la family la side para bi already statement di kena ase na, tai la baba para bi tai la mental health la status tu bhal nai. To ama khan vloggers khan hole bi, nohole ini content creator khan hole bi, ini ama khan video banai time te individual tu target kuri bole, ini moi la opinion tu baba ama khan ke, nohole tai la khan la relative khan ke tu target nukuri na. Ini morom bi lage tu na, sana tai khan la bacha mental status tu biya ase. Aro tu plus tai la biya la kam kura la upor te tai khan la baba khan ke blame kura ase. To alop tu ase, humanity dikhai di na kun kun hoile. Tai la mental status tu iman biya ase koi kena apni aro moi para jane tu na. To apni khan tu kinka etu action lobo koile para tak tu tai la channel tu support nokuri. That's my last request from you guys. Tai ke kinka action lobo koile tai la YouTube channel te jabi, tai la video nohole tai la channel te jai kena report kuri. Aro etu report kinka kuribo koile moi apni khan ke dikhai se na, etu nishina kuribi. Report kurise koile tai la video bana nohole eni tai la YouTube channel tu YouTube para terminate kuribo. Future to come, when we are trying to make a content on a very specific topic, just try to scrutinize it. Content creator na, sob aware thakibi, kun kun hoile bi, because your words might hurt other community. Lastly, moi etu kobole tu, if you guys love my opinion or love my thoughts, please do subscribe the channel and share with it. And also, I hope and believe that very soon you guys are going to take action on his YouTube channel. Etu la dunia tu saina ajikali ama la journey enjoy kura time te, try to love one another, try to respect one another. In this way, we can promote happiness, we can promote peace, we can promote love. Hoile bi biya la kotha te para kon kinka promote kuro, etu tu violence hi ahi jabo etu tu. To next vlog te log pabo.